Ni sa bula vinaka. Oqo e vica na ivakaro kei na ivakasala ena vukuda kece eda vakaitivi tiko e Queensland ena vuku ni mate oqo na COVID-19. E vakatekivu mai na ika14 ni siga ni vula o Okotova ena yabaki oqo 2022. Kevaka o lai dikevi ka vakadinadinataki mai vei iratou na tabana ni bula ni tauvi iko tiko na mate oqo na COVID-19, sa sega soti ni vakabibitaki na nomu na mai sogo tiko ga e vale, se self isolation ena kena vosa vakaperitania. Ia e dodonu mo ni na kauta tiko ga na macala kei na ivakadinadina kece ni nomu tauvimate se positive RAT result ki vei iratou na tabana ni bula e Queensland, na Queensland Health. E vuqa sara vei keda eda sa taura kece na icula ni COVID-19. E sa na rawarawa sara na noda na vakabulabula tiko ga na noda veivale. Ia kevaka e tu eso na nomuni lomatarotaro me baleta na mate oqo na COVID-19, se o ni gadreva na veiqaravi vakavuniwai, rawa ni o ni veitaratara ki na National Coronavirus Helpline ena 1800 020 080, se tabaka na naba 8 ena nodratou extension ke o ni gadreva me dua na dau ni vakadewa vosa ena veivuke vei kemuni. Oqo saka na ivakaro mai na Queensland Health. Kevaka o tauvimate se COVID-19, sa dodonu mo ni qarauna na kena sagai me valuti ena dewa ni mate oqo ena kena vakabibitaki na nomuni tiko ga e vale. Kena ikarua, na kena vakayagataki na matavulo se face mask. Kena ikatolu, na noda vuivui se vakayagataka na sanitizer. Kei na nomu qarauna na vakasoqoni vata. Ena veivanua ni cakacaka tale ga eso, sa tu na nodra dui tuvatuva ni taqomaki ni COVID-19 ena vukudra na tamata cakacaka kei na veisiko. E dodonu meda na vakawilika vakavinaka, rokova ka muria na veilawa eso ni COVID-19 ena veivanua ni cakacaka. Rawa tale ga ni o ni na raica na kena itukutuku matailalai eso me baleta na COVID-19 ena Queensland Health website. Vinaka saka vakalevu.